¿Por qué nadie está hablando de esta maravilla natural? A tan solo 2 horas y media desde la Ciudad de México vas a encontrar Cascada de Dos Mundos, ubicada en el pueblo mágico de San Fernando Acaxoxitlan. El costo de entrada es de 85 pesos por persona. Y si, viajero, debes de irte lo más cómodo posible, y si quieres puedes hasta rentar una cabaña aquí mismo. También, si te gustan los deportes extremos, hay tirolesas. Y lo distintivo de este lugar es que hagas la caminata más completa para que visites las 10 cascadas que están ubicadas dentro de esta reserva natural. En el trayecto te vas a encontrar con este puente colgante enorme. Por ser una reserva natural, recuerda ser respetuoso de la naturaleza, la flora y la fauna. Y sí aceptan mascotas. Existe otro trayecto más corto en el cual es apto para niños o gente de la tercera edad. Déjame en los comentarios si tú ya visitaste este lugar y qué tal te pareció.